gente, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar a hacer, bueno, no, hacer no. Hoy les voy a mostrar un par de efectos de sonido y de efectos de pantalla verde para que los vean y después, capaz, si les gustan los efectos, estos efectos me los pasó un amigo Lolex15, Ezequiel se llama. Me los mandó un amigo y les voy a mostrar un par de efectos y en la parte 2 les mostraré más. Así que bueno, vamos a empezar con los efectos. Bye bye. Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Wow!